Kalang ma ni Rinchu. Nangtum phereri, phereri. Non amat kethak Songsar Recho amen era labangso thiun epin, jangon pin, abor akan chonon to. Lahelo Songsar Recho ne kematha nang, ne nangthek pin nang bor kan ke. Nephan nangtum thiun si nang-itin ma? Neke thiun-elo. Athe ne bang le methudet seta nephu ke thithelo. Thi masi un-elo. So, kardom kadokave aphrangsi neli channel kelangver arat do-an aphan setame kardom pajirlo lapen ke neli channel jongsi kevang cheng lang mate akimi lang mate channel along subscribe lapen video jongsi langmesen pute video laphan like pinon lapen share ta share non lapen pachethang non. Tangte pini avideo abang chethan dam ma. Chongho kopi pusi arni aphan kejoi lo ma? Laso alam le ilitum chethan dam nang. Chongho kopi pusi arni aphan kejoi ma, laso alam abang pini angton kecheng pen kejut an neli nangthan-ik pirpo mate kecheng pen kejut an neli ta thekthe. Setame nangthanpo isi hini, labangso ahut la chongho arni kejoi pu alam abang ke lalo. Mane halaso ahut, nanglitum Songsar Recho pu halaso atomo along nanglitum lang amo lapen chini dampo. Halaso video jongsi nangtum langle lang pute neli link description along pipo, link pipo lapen ladak I button nangle, ladak setame hala athak along nanglitum click iknon lapen lang aphi non. Tangte halaso video komantu arnisi ka-upload ma neli nangthanpo. Halabangso video ka-upload lake April 26, 2022. Halaso arnisi ka-upload lo Lumbajong channel along. Tangte neli halaso avideo link pipo lapen description nanglitum check amo lapen lang aphi non. Neli ladak I button setame pavangpo lapen nanglitum dak click non lapen lang aphi non. Tangte chethan dam ma. Halabangso ahut lake chiklo lapen arni. Mane halaso ahut abang ke abor kipi. Thiun epin jangon epin abor kipi ahut. Nanglitum kadokave ta laso abor kecho nanglitum nangmek prang deri lapen nangmek char deri. Setame hala hi-i abang ke arni, chiklo abang hadi hala abang ke kalilo. Chiklo pu abang ke kalilo, mane di chongho pu abang. Chongho arni aphan kejoi lalo. Mane halaso ahut abang ke chongho chemandetlo, halaso hi-i abang hadi. Mane, men hala abor kipi hala abang ke, kecheng pen hala than-etlo setame hala abang ke abor pidet pen hala abang ke amek char-aklo. Halaso abor pi ahut hala abang ke amek char-aksi, halaso abor joilut. Lapen ke laso abor joilut pen hala dak Sining Recho abang ke menmensi alangphan abang ke bisarlo, bisar pen alang abang thilo, thilo seta mane abang an abang chebengpetlo lapen aphu abang dokoklo. Halaso aphu dokok ahut abang lapen halaso aphu chebengpet ahut abang ke kadokave atum abang ke thi-etlo, si tinkoklo, setame hala abang ke thithelo, aphu dokoklo. Nang lapen hala abang pulo, nanglitum nephan thi-etlo si nangtin seta neke thithela. Ne bang le avedet setame nephu an abang ke dolo pu. Lapen halaso ahut abang ke alang abang ke chongho chemandet. Chongho mane ok-ak ne pini chemandetlo. Lasi halaso hi-i abang puthulo, arni sarpi si nephan halaso nangkhamkhe dun. Lasi neke arni aphan ke joivekpo lapen chodetpo lapen pathilotpo pulo. Lasi halaso ahut alang abang cholo lapen hala arni sarpi abang ta Sining Recho aphan choningrilo. Neke nepran namjokjelo pu setame hala Sining Recho abang punthulo, thangthe matha nangne, alamso aphansi nangphan nangcholong chotji pu pudunlo. Lapen ke chongho abang ke arni aphan malomso aphan joilo. Joi pen setame arni abang ke puthot chevang thujuilo lapen nangteplotlo apok arlo pen. Alam abang ke apok abang ke avedetlo mati di, aphu an chotlo, laso ajoinesi hala abang ke arni abang ke nangtep thuplotlo. Lasi thangbak be apot padamde pen video abang ke pajut kong nang la-an vetlo. Nanglitum hala video kecheng pen kejut an abang ke lang ami pulote Lumbajong channel along nanglitum subscribe amo, akimi lang pulote lapen video neli link description nangpipo lapen I button lapen last screen along setame neli bikokpo, nanglitum lang amo. Lapen ke video jongsi langmesen pute ne video along ta like pinon lapen share lapen subscribe tengnelo. Hala comment box along nangthannon, nanglitum lang amphit non lapen link kechek abang ke tengne ri non, hala daksi kecheng pen kejut lapen Songsar Recho atomo do-an setame hadak Lumbajong channel alongsi dothailo. To tangte video abang la-an le ington-ik kong nang lapen